Nā poro e maha nō Pōrīnetia tātou fārerei nei i teie pō, ʻia ora na e māuruuru ā tō tātou fārereiraʻa i roto i teie veʻa parau ʻāpī nā tātou, teie mai te mau tumu parau faufaʻa o tā tātou veʻa. I Moʻorea, ʻati auahi tei tupu i teie ʻāʻahi ata nei i Maharepa, ʻohipa varavara, inaha hoʻi, ʻua nīnā roa te auahi i te hōʻē taʻata e tōna fare, e au ra ē, e metua paʻari teie ʻo tei faʻatuhaʻahia. E muri aʻe te faʻaruʻeraʻa mai i te Pāpā François, tei faʻaineine nei tō te faʻaroʻo Tatorita i te hōʻē ʻōroʻa pureraʻa, e faʻahaʻamanaʻoraʻa iāna, nō te tuatāpapa i teie tumu parau nā tātou nō teie pō, fāriʻi roa mai tātou i te manihini mātāmua, ʻoia hoʻi te tiʻatono Upereto Poʻihi Papu. Reva Nui, manureva ʻāpī teie a te taiete Air Tahiti, fauraʻo tei faʻahōhoʻa ra i te mau manu pāruruhia i te fenua nei, ʻohipa ravehia i rotopū i te taiete manureva e te tāʻatiraʻa manu, nā reira atoʻa a te fare haʻapiʻiraʻa tōroʻa rimaʻī nō Māmaʻo. E faʻahiti atoʻa mai tātou te parau nō te mahana nō te ao nei, nō te puta, e fānaʻo ʻoutou ʻo tei tere nei nā niʻa i tō tātou mau pereʻoʻo mataʻeinaʻa, i te tahi mau puta tāroro uirahia, nō te tuatāpapa teie tumu parau, te piti o tā tātou manihini i teie pō, Vahi Tuheiava Richo, tā tātou ia e tuatāpapa mai i teie pō. Homa, e ʻiritiraʻa ra i tā tātou nei veʻa teie ia parau peʻapeʻa, hōʻē ʻati auahi tei tupu i Maharepa i Moʻorea, ʻaita i ātea roa i te fare pure Porotetani, ʻua nīnā roa te auahi i te hōʻē fare, e tōna fatu atoʻa i roto, e au ra ē, e metua paʻari teie ʻo tei faʻatuhaʻahia, ʻua tonohia te mau mūtoʻi tītorotoro i teie vāhi, i teie poʻipoʻi nei, nō te ʻimi te tumu pāpū o teie ʻati, e ʻua tono atoʻa atu mātou i tō mātou mau pāpaʻi veʻa, ia Heimanu Manutahi e ʻo Mere Teato, teie mai ra te mau haʻapāpūraʻa. Hoa here mā, tei Maharepa teie ʻati auahi te tupuraʻa, e mai tā ʻoutou e ʻite mai ra i muri mai iāʻu, hōʻē ia fare tei paʻapaʻa i te auahi, hōʻē taʻata metua paʻari ʻo tei ʻitehia i roto, metua paʻari teie tei rave i tāna tau faʻatuhaʻaraʻa. Tāʻu i faʻaroʻo nei, e paha ʻāhia tā nei hora 2, ē? E ʻāfaʻi ra ʻo tāʻu tamaiti i niʻa paʻi te pāhi, poʻipoʻi terā hora 4, 4h12, ē? ʻĀfaʻi ra ʻo tāʻu tamaiti, ʻite ʻo terā te auahi. Te hoʻiraʻa mai ra vau, ʻua mā, ʻua tipe, ʻua oti, ʻua rave nā terā pompier, ʻua mā. E metua teie e ora ra ʻoia anaʻe i roto i teie fare. ʻAita e tamariʻi pīhaʻi iho iāna, taʻata papaʻa faʻatuhaʻahia i niʻa i te tiʻaraʻa faʻehau. Taʻata maitaʻi, e nei taʻata mea huahua. Haʻapaʻo noa hoʻi ʻōna iāna noa hoʻi. E tāna mau huru, ʻua haere roa paʻi mai ia tātou, haere tā Tahiti roa paʻi ia, ʻua rave ʻōna tā tātou mau peu, peu a tā Tahiti. Taʻa noa atu i te reira, i teie pae avatea ʻua tae mai te mau rave ʻohipa nō te taiete ʻōpereraʻa pape, nō te tāmau i te pape tei tahe noa, muri mai i teie ʻati auahi. Pārahi mai mātou nō te mātou arataʻiraʻa, pāpā paʻi i te fare, e hōʻē taʻata paʻi tei pāpā, tei pāpā i te auahi. Teie nei haere mai mātou nō te tāmau te mau pape. Tā mātou e ʻati, tē vai ra paʻi te torotoro paʻi te ʻāua, teie nei mātou nei haere nō mita, ʻoia mātou tīaʻi i te mūtoʻi farāni. Tae mai i teie taime, ʻaita i pāpū e mea nāhea te tupuraʻa teie ʻati auahi. Tei roto teie ʻohipa i te rima o te mau mūtoʻi tītorotoro. E i teie pō, hoʻi atoʻa mai tātou i niʻa i te faʻaruʻeraʻa mai i te Pāpā François nō te ʻĒtārētia Tatorita, inaha hoʻi ʻōroʻa hunaraʻa rahi teie e tīaʻi nei i te mau tāvini a te ʻĒtārētia i te ao nei, i te ao taʻatoʻa nei. E i te fenua nei, tei roto tō te faʻaroʻo Tatorita i te faʻaineineraʻa i te hōʻē ʻōroʻa pureraʻa nō ananahi pō, tāpaʻo tāmahanahanaraʻa i te faʻahaʻamanaʻoraʻa i te Pāpā François. E nō te tuatāpapa i teie tumu parau, fāriʻi roa mai tātou i tā tātou nei manihini nō teie pō, ʻoia hoʻi te tiʻatono Upereto Poʻihi Papu, ʻia ora na tiʻatono. ʻIa ora na. ʻAhani na, te tahi uiraʻa mātāmua nāʻu iā ʻoe, ʻua ʻite ānei ʻoe i teie Pāpā François? ʻAita ʻua ʻite roa i teie nei pāpā, nā roto nō te mau ʻāfata teata ʻua ʻite ai, e terā pāpā nā mua atu iāna, ʻoia ia. ʻUa mātau iā ʻoe, ē? Mātau maitaʻi. Teie nei te mahana, tē faʻaineine nei tō te ʻĒtārētia Tatorita i te tahi ʻōroʻa pureraʻa, e aha te faʻanahoraʻa tātara mai nā ʻoe i tae mai i teie mahana? ʻOia mau, nō nanahi, nanahi te rururaʻa, ʻoia hoʻi te pure tūtia rahi e faʻaineinehia nei, i te hora 6 te ʻāfa, manihinihia te mau tiʻa o te fenua nei, te mau tiʻa ʻĒtārētia, tātou pauroa te huiraʻatira, nō te haere mai i teie nei pureraʻa, nō te mea teie pāpā hoʻi o Faraneti, e pāpā piri i te nūnaʻa, nūnaʻa o te ao atoʻa nei. Terā ia. Teie nei te tahi uiraʻa atoʻa iā ʻoe i teie mahana, i te mea hoʻi ʻua maʻiri atu tō tātou nei pāpā, ʻo vai ia te mono, te uiui nei paha te manaʻo, ʻo vai te mono iāna? Parau rahi atoʻa te reira e faʻatūtū ra i roto i te mau ʻāfata teata, tā mātou i ʻite, e tuʻuhia, pūpūhia te reira nā te mau Vatikana e haʻapaʻo, i roto hōʻē taime rururaʻa, tāuʻaraʻa parau, feruriraʻa, e i otiraʻa mai, e parau paʻi ia mātou ē, ʻo mātou e te Vārua Maitaʻi i faʻaoti teie te pāpā. E nehenehe ānei hōʻē o te mau mero nō te faʻaroʻo e riro mai ananahi ei karatino, i te mea hoʻi terā te tiʻaraʻa nā mua roa e tītauhia, ʻia tāpae roa atu ʻoe i terā faito ei pāpā? ʻOia, i roto i te mau faʻanahonahoraʻa o te parau paʻi tātou Curie, nā roto i te reo tīpeʻe, tē vai ra te mau faʻanahonahoraʻa e tītau teie nei tiʻaraʻa e parauhia, tē vai ra te mau faʻanahonahoraʻa tā te ʻĒtārētia i haʻamau mai, nō te reira, nā Roma paʻi ia te reira e faʻaoti mai. Teie nei, i roto i teie faʻanahoraʻa ananahi pō, ʻo vai mā tā ʻoutou i tītau nei, te huiraʻatira tāʻatoʻa, ʻaore rā tō te faʻaroʻo tātou i tītauhia te feiā mana atoʻa o te fenua nei, e te feiā mana o te mau ʻĒtārētia atoʻa, e te nūnaʻa atoʻa o Tahiti nei, ʻo tei fātata mai i te ʻoire ānei, e ʻaore rā i mātau roa i te pāpā Faraniti, tē vai nei te tahi mau tō tātou nūnaʻa, ʻo tei reva roa i te fenua Roma, nō te fārerei tiʻa roa i teie nei pāpā, e ʻo tātou pauroa ʻo tei manihinihia nō ananahi pō. E hia roa i tupu ai? E tupu te reira pureraʻa rahi i Mariano te Hau nō Papeʻete, i ʻō aʻe noa mai i Mariano te Hau. Teie nei fāriʻi hau i te 1000 taʻata? E hau atu ā 1000, ʻua ruru mātou i teie mahana, e faʻaineinehia mai fātata e 1500 taʻata i faʻaineinehia nō te pārahiraʻa. Tiʻa tōna Upereto, māuruuru maitaʻi i te tāpaparaʻa mai tā tāua veʻa, e te hōroʻaraʻa mai teie mau parau ʻāpī i niʻa hoʻi ia teie ʻōroʻa faʻahaʻamanaʻoraʻa i te pāpā Faraniti. ʻIa haʻamaitaʻi mai te Atua ia tātou. Māuruuru maitaʻi. Ei pūʻoiraʻa i tā tātou nei veʻa, ʻa ara i te huru o te reva, Homa, ʻo tō iho ā rā e faʻaea nei i te pae hitiʻa o te rā, i nā pō nei maha tumu rāʻau falcata tei topa i niʻa i te purōmu i Arahoho i Tiarai, i mua i teie fifi ʻua faʻaoti tō te ʻoire ʻōpani i te purōmu tereraʻa pereʻoʻo nō te roaraʻa e 5 hora, ʻua faʻatiʻa faʻahouhia te mau pereʻoʻo i te ārea nō te hora 6 e te ʻāfa i teie poʻipoʻi nei, i tōna pae, tē piʻi faʻahou nei tō te mūtoʻi ʻoire nō hitiʻa o te rā i te feiā atoʻa e faʻahoro nei pereʻoʻo ʻia vai ara noa tātou ʻia tere atu nā niʻa i te ara tiʻa i teie hoʻi ia tuhaʻa purōmu nō hitiʻa o te rā. Tau mai tātou i Faʻaʻā, mua i te mau pāpaʻi veʻa i teie poʻipoʻi nei, ʻua pūhara mai te taiete Air Tahiti i te hōhoʻa o te tahi o tāna mau manureva, manureva ʻāpī, piʻihia Reva Nui, manureva ʻo tē faʻahōhoʻa nei i te mau manu mai te ʻura, manu pāruruhia te reira i te fenua nei i te mau tāʻatiraʻa tāpaʻo nō te nātiraʻa i te ʻohipa ravehia mai i rotopū i te tāʻatiraʻa Manu, te fare haʻapiʻiraʻa Rimaʻi, e te taiete Air Tahiti, tei mai ra te mau pūʻohuraʻa a Tauhiti Tauniua Musan e Olof Philibert. I muri mai, nehenehe tātou ʻite te tāvaʻe i Tahiti, pauroa te mau motu. Teie, e kōteuteu teie, i ʻitehia ʻōna i Niau. 10 hōhoʻa manu e ora ra i roto i tō tātou mau motu, tei tāpirihia i niʻa i te manureva fāito ATR. ʻŌpuaraʻa haʻapoupouhia e te tāʻatiraʻa e pāruru ra i te mau manu i Pōrīnetia nei. Nā ʻō mātou e pēneiaʻe, tomo nei paʻi te mea tō tātou mau taʻata, te mau taʻata nō rāpae mai, e ʻite nei rātou teie mau hōhoʻa, e tupu mai te hinaʻaro, te haʻapiʻi faʻahou ra i niʻa teie mau manu, e hia, ʻo vai tō rātou mau iʻoa, hia roa rātou e faʻaea, e hinaʻaro rātou tauturu mai iā mātou, pārururaʻa iā mātou. Manureva ʻāpī tei tae mai i te hopeʻa matahiti i maʻiri aʻe nei, tei ʻore roa ai te teitei te pēni hope roa, i manaʻo ai te faʻatereraʻa, e faʻanehenehe nō te roaraʻa e 6 ʻāvaʻe, manureva tā John Meiraʻi i topa te iʻoa Reva Nui. On achemine des oiseaux endémiques. Hau i te 10 matahiti mātou te ʻohiparaʻa e te tāʻatiraʻa Manu. Tē faʻahaere atoʻa nei mātou te manu nā te mau motu, ʻua faʻahaere mātou te vini ʻura i ʻAtiu, e i te mau mahana maʻiri aʻe nei, ʻua faʻahaere mātou te ʻao mai Tahiti, haere atu i Huahine. Mea faufaʻa nō mātou ʻia ara te taʻata i te pārururaʻa o te nātura. De l'environnement. Tāpiri atu te mau hōhoʻa manu, te mau tatau atoʻa nō te mau taʻamotu tōtaiete mā, pāpaʻihia e te mau piahi nō te fare haʻapiʻiraʻa Tōroʻa Nanaʻo, tei pia atoʻahia i te mau manureva. Tā mātou hinaʻaro ra, ʻia hoʻi faʻahou ā terā mau hōhoʻa i roto i te feruriraʻa o te mau taʻata, i te faʻahitiraʻa ē, terā taʻere māʻohi terā. Te tuʻuraʻahia mai te mau manu i niʻa i te mau mea, nō niʻa i te mau hōhoʻa tā tātou, faʻaʻiteraʻa faʻahou terā ē, haʻapaʻo maitaʻi, tē pohe ra, tē moʻe atu ra te mau manu. Mea faufaʻa roa i haʻapaʻohia te mau manu. ʻAita anaʻe, mau manu ʻāuri anaʻe tā tātou e ʻite. I te ʻāvaʻe tiunu, hōʻē ā manureva ʻāpī tē tae mai, faʻanehenehehia i te mau hōhoʻa tatau nō Tuamotu mā, pāpaʻihia e Viri Taimana. Terā, e mai te peu e pou mai ʻoutou nā niʻa i te manureva, e tere roa ʻoutou nā niʻa i te pereʻoʻo mataʻeinaʻa, taime roa tō ʻoutou e taiʻo i te tahi puta tāroro uira, faʻanahoraʻa ʻāpī teie ʻo tei haʻamauhia, e tae atu i te hopeʻa o teie matahiti. Hau tātou e tuatāpapa mai i te tumu parau, nā muri i te piti o tā tātou manihini i teie pō. ʻUa ʻāpeʻe roa atu tō mātou mau pāpaʻi veʻa ia Naya Bennett, e ʻo Herehau Teariki i te hōʻē pereʻoʻo mataʻeinaʻa i teie poʻipoʻi nei, ʻa hiʻo mai. Voyage entre les lignes, teie ia faʻanahoraʻa ʻāpī tā ʻoutou e nehenehe e fānaʻo i roto i teie mau pereʻoʻo faʻauta taʻata. Rave noa mai ʻoutou tā ʻoutou niuniu paraparau ʻāfaʻifaʻi, ʻa pata noa atu i niʻa iho. E mai reira, nehenehe ʻoutou e fānaʻo i te tahi mau puta tāuira ʻia parauhia i niʻa i te natirara. Faʻanahohia mai 150 mau puta taʻa ʻē atoʻa, nā te feiā paʻari, e nā te mau tamariʻi atoʻa. I te tau, ʻaita paʻi tātou tōroʻa faʻahou te ʻohipa taiʻo, ā. Terā rā te taime, tō niʻa tātou, tō tātou vini, tō niʻa tātou te internet, e mea iti roa te taime nō te taiʻo. Teie faʻanahoraʻa, i tōʻu manaʻo ra, mea au. Bonjour, bienvenue à la Journée mondiale du livre. ʻUa faʻataʻa te tāʻatiraʻa o te feiā neneʻi puta nō Tahiti e te mau motu, te tahi mau tiʻarauti i roto i te pereʻoʻo faʻauta taʻata. Rātou tē faʻatupu i te tahi haʻutiraʻa i te roaraʻa o te tere, nō te faʻaupotiʻa i te hōʻē puta. Faʻanahoraʻa, fāriʻi pōpōhia e te taʻata. E, mea faʻahiahia te ʻohipa tā rātou e rave ra, ā? I au nei, tau ʻāpī roa, i au ʻāfaʻi vau nei, i parau nei vau noa. E ʻohipa ʻāpī teie. Mea au roa nāʻu taiʻo nei i te vau e aha te ʻāʻamu, nāhea te faʻahaereraʻa poro. Teie nei, te huru taʻata, tē vai ra te taʻata, tē rave nei te ʻohipa, te taime nō te haere nō te taiʻoraʻa. Tē vai ra, tē vai ra te taime, mea tō niʻa ra tā rātou vini. Taʻa ʻē noa atu te mau haʻutiraʻa i faʻatupuhia i roto i te pereʻoʻo uta taʻata, e roaʻa atoʻa i te taʻata i te tāpaʻo i tō rātou iʻoa i niʻa i te natirara nō te upoʻotiʻa i te hōʻē puta i te mau ʻāvaʻe atoʻa. Terā, Vāhi Richaud, tā tātou ia, te piti o tā tātou manihini nō teie pō, ʻia ora na Vāhi, te fārereiraʻa i teie pō, ʻo ʻoe te tahi o tē tiʻa atu i roto i teie faʻanahoraʻa ʻāpī, tātara mai na ʻoe, e nūnaʻa taiʻo ānei tō tāua nūnaʻa? Pōnaʻe tāua nūnaʻa, ʻoia. Taiʻo, ʻoia, ʻua haʻamata ʻē na tō tātou mau taʻata i te taiʻo e rā ʻē nei, nā roto noa i te Pīpīria. Teie nei, ʻua nuʻu te tau, Pīpīria i te ravaʻi faʻahou, terā ia mau manaʻo ʻāpī nō te feiā neneʻi nei i te mau puta i ʻō nei, e haere e perehahu, perehahu maoro i te tahi mau tumu parau, e tano e tuʻu i mua i te mata taʻata, i mua i te roro taʻata, ʻia riro te taiʻoraʻa e moemoeāraʻa, e haʻafaufaʻaraʻa i tā vetahi i pāpaʻi, e tā tātou e taiʻo nei. ʻIa parau na e au e pāpaʻi, tuhaʻa ʻohipa pāpū terā. E ʻia parau na e au taiʻo, te taʻata ia i mua i te hōʻē ʻohipa i mua i te mata. Tē ʻite mai ra tāua, tē mātaʻitaʻi ra vau, teie mau raveraʻa ʻāpī mea nā roto i te hōʻē niuniu ʻāfaʻifaʻi, e pata noa mai ʻoe hōʻē tāpaʻo, e oti, e nehenehe ʻoe e faʻaroʻo i te hōʻē tuhaʻa puta i māʻitihia mai e te parau tātou e tāʻatiraʻa nō te mau taiete neneʻi puta o te fenua nei. E faʻaroʻo ʻoe, haere vetahi e 15 miniti roa atu ā, e mai te mea i tuʻu e au, nehenehe ʻoe e taui, ʻua tiʻa atu e 100 tiʻahapa, rahiraʻa, e tuhaʻa puta i māʻitihia mai nō teie ʻohipa nā roto i te mau pereʻoʻo mataʻeinaʻa. Teie nei hau atu te faʻahiahia, ʻua faʻatūʻatihia nā ʻoutou nā roto i te reo Tahiti, te reo Paʻumotu, e peu ʻāpī terā. Nō terā ʻohipa e faʻaroʻo. E ʻere faʻahou nā te mata e taiʻo, nā te tariʻa e faʻaroʻo. ʻO vau nei, tē faʻaʻohipa nei au terā mau rāveʻa, e tiʻa ra ia e parau atu ia ʻoe, tōʻu noa terā manaʻo, te huru o te reo o te taʻata, e taiʻo ra, e tā ʻoe e faʻaroʻo ra. Mea tātou i ʻō nei, tē vai ra te mau tiʻa parapau anaʻe mai, huru ʻē i te tariʻa ʻia ʻapo mai. Tē vai ra vetahi, tae noa te parau, mea au ʻia faʻaroʻo. Terā noa te tahi manaʻo nōʻu iho terā. ʻAore na, tei roto mātou, tei ʻō mātou i Mahina, i te ʻō atu te fauro e parau ia, Pointe Vénus nā roto i te reo papaʻā, e i terā roa, mai teie mahana, haere atu i te mahana māʻa. i te poʻipoʻi, mai te hora 8 e tae roa i te hora 3 e te ʻāfa. E tē vai ra terā mau te neneʻiraʻa puta, tē vai ra te mau vāhi i faʻataʻahia mai nō te feiā i pāpaʻi i te puta, tē vai ra te mau faʻaraveraveraʻa i tā rātou i pāpaʻi i mua i te mau piha tamariʻi, i roto i nā mataʻeinaʻa e toru. Nō te mea nā te parau tāua faʻatuhaʻaraʻa haʻapiʻiraʻa iva, tā Moana Gregg e faʻahaʻapaʻo nei, mai ʻĀrue, Mahina e tae roa i Hitiaʻōtera. Teie nei vāhi, nō te poto o te taime, e aha te piʻiraʻa i teie mahana i tō tāua nūnaʻa e tere nei nā niʻa i te pereʻoʻo mataʻeinaʻa? Te haʻapiʻiraʻa? Te tahi piʻiraʻa. Ā, te tahi piʻiraʻa. Mea mā faʻaitoito, faʻaitoito i te rave i tā ʻoutou mau mātini ʻāpī, mātini ʻāfaʻifaʻi, ʻa tuʻutuʻu i mua i terā tāpaʻo, e ʻa faʻaroʻo, ʻa faʻaroʻo nō te mea mea faʻahiahia roa ʻaita e moni, e roaʻa noa mai tā ʻoe niuniu, parau atu, e faʻaroʻo atu tō tātou tariʻa i roto i terā mau reo atoʻa tei faʻahitihia mai ra, reo Tahiti, reo Paumotu, reo Tuamotu, e aha atu ā, e mea faufaʻa roa nōʻu, e nō tātou pāʻatoʻa i teie mahana e rāveʻa ʻāpī terā. Vāhi Tuheiā Varisu, māuruuru maitaʻi i te pāhonoraʻa mai i teie mau uiraʻa nā tāua. Faʻahaʻamanaʻo atu nei vau e peretiteni ʻoe nō tā tātou tāʻatiraʻa te Niuʻihi Māʻohi. Māuruuru maitaʻi. E tumu parau atoʻa nā tātou Homa nō teie pō, te faufaʻa rimaʻi ia nō tā tātou mau tamariʻi huara, ʻōpuaraʻa teie a te faʻatereraʻa hau fenua, tōna auraʻa ia, nō te mau tamariʻi mai te 8 tae atu i te 11 matahiti, e ʻōpuaraʻa teie nō te faʻanaʻanatae ia rātou e faʻaʻohipa i tā tātou rimaʻi. Te vāhi pāpū ra, ʻua rave mai te ʻāmaʻa pāpaʻi hōhoʻa nō te fare haʻapiʻiraʻa Tāmuera Raʻapoto i teie faʻanahoraʻa i tau noa, ʻo tātou Hiti Tauniua Musan, e ʻo Atena Milkami Fārereina, haʻapāpūraʻa rā a Mata Ihoreʻei. Te mīʻo, te tou, te parumaru. Teie nā ʻāfata e toru e tōna faʻanehenehe. Hōʻē i niʻa i te rauraʻa o te mau taura, te piti nō te haʻari e te toru i niʻa i te pūpū e te rāʻau. Nā teie ʻāmaʻa haʻapiʻiraʻa hōhoʻa pāpaʻi nō Tāmuera Raʻapoto i faʻaineine. Faʻaʻohipa mai mātou te mau puta nō te ʻimi i te mau toʻo, nō te faʻatano mai te mau toʻo i niʻa i te mau materia. ʻUa hāmanihia mātou te mau ʻāfata i niʻa i te mau rāveʻa nō taire uira. Nō te mea mea vitiviti ia te ʻohipa. E i roto i terā parau mau ʻāfata, tē vai ra te materia, tē vai ra i tei, i uta, te materia nō te rāraʻa, e i niʻa i te mau tumu haʻari. Te hōhoʻa e te pāpaʻi, hāmaniraʻa atoʻa rā o teie mau taoʻa. Piti fare haʻapiʻiraʻa i te fenua nei, nō te tītauraʻa i te parau tūʻite nō te mau tōroʻa rimaʻi. Tō Papeʻete māmoʻa aʻera, e teie i ʻĀrue nei, haʻamauhia toru matahiti. Rātou, tei turu atoʻahia mai e tā rātou mau ʻorometua haʻapiʻi. Huru ʻite o te ʻorometua, i niʻa ānei o te roro uira ānei, nō te faʻanahoraʻa, feruriraʻa, i niʻa iho i te huru o te ʻāfata, te rarahiraʻa paha, e te mauhaʻa atoʻa e faʻaʻohipa, ʻia riro mai ei ʻāfata. Nō te mea ʻaita atoʻa e nehenehe e rave noa te mau taoʻa nō te faʻaʻohiparaʻa, nō teie nei ʻōpuaraʻa. E muri iho, feruri i niʻa iho i te mau hōhoʻa e rave, nō reira e faʻaʻohipa hoʻi rātou i te mau rāveʻa nō teie nei tau. ʻIa ʻite, ʻia tāpeʻa e faʻaʻohipa tā tātou mau tamariʻi i te mau taoʻa rimaʻi. ʻĀreʻa nō te mau piahi, matahiti hopeʻa atoʻa teie nā rātou nō te tītauraʻa i tā rātou parau tūʻite, nō te tōroʻa o te hōhoʻa pāpaʻi. Terā e mai tau noa fārerei mai nā tātou i te pae o te ʻAru Teimareva i Hiva ʻOa, teie mau hōhoʻa ʻo tei patahia mai e te tāʻatiraʻa o te feiā tīaʻi i te ʻōtiʻa moana, e te pū pārururaʻa i te nātura, 20 tiʻahapa ʻauparāoa pohe, tei faʻaharuharuhia mai i te ʻōʻoʻa nō te ʻāfaʻa ʻeiao nei i Hiva ʻOa, 13 o rātou tei iri i te tino pohe i te pae tahatai, e te toeʻa o te pae noa ra i roto i te tairoto, raro aʻe i te faʻaueraʻa a te pū DIREN e te parau faʻatiʻa o te Fatu Fenua, ʻua hunahia teie mau ʻanimara pape, i niʻa i te tuhaʻa fenua i reira rātou te ʻite-raʻahia mai. Haʻamanaʻo i teie pō Homa, muri noa mai i te veʻa reo farāni i te ārea nō te hora 25 miniti maʻiri i te hora 7, e haʻapurorohia atu te faʻanahoraʻa ʻĀnāvai, te tahi pūʻohuraʻa o te mau tere nā te aratiʻa o André e o Ingrid Vohi. Tāpeʻa mai tātou te tahi o te mau tumu parau e haʻafaufaʻahia ra i roto i te faʻanahoraʻa, ʻoia hoʻi te tāmāraʻa i te mau tahora pape, faʻaueraʻa a te pū pārururaʻa i te ʻAru Teimareva, teie mai te mau tātararaʻa hau atu a André Vohi. Mea rahi te mau vāhi mai te reira te huru, vāhi repo roa i roto i te mau ʻānāvai nō Papeʻete ʻo Faʻaʻā. Nā mua i te tau ua, tā tātou e faʻaau nei, ʻua tono te pū e aupuru nei i te nātura i te tahi taiete nō te tāmā i taua mau ʻānāvai ra. Voilà, c'est regarder un peu ces E hiʻohiʻo nā mua mātou tei hea te mau vāhi repo roa aʻe i roto i te ānāvai. I muri mai, e fārerei mātou i te mau taʻata e ora nei i reira, tāmā roa atu ai te ānāvai. Mea nāhea paʻi teie mau pehu i te taeraʻa i roto i te ānāvai? Teie te tahi pāhonoraʻa māere mau. ʻUa pau ʻoire puaʻatamaʻi, e puaʻatamaʻi nō nei, nō nei te pati mau nei. Puaʻatamaʻi nō niʻa mai, hui te taoʻa. ʻIa iti ʻō. E poʻipoʻi tio te taoʻa. I roto i teie hōhoʻa, 1 hora te maoro. E tere atoʻa ʻoutou i roto i te mau taʻa motu ātea, i niʻa iho iho ā rā, i taua mau motu, i reira te taʻata e faʻatura rahi nei te ānāvai. ʻAore rā, i taua mau motu, ʻua ʻite te taʻata te faufaʻa rahi o te pape. Terā hoʻi nā te atoʻa tumu parau e faʻahope roa i teie veʻa nā tātou roto maʻa taime iti tā tātou veʻa nā roto i te reo farāni, rautihia mai te reira e Sophie Gebel, mai te peu te tāmāʻaraʻa ʻoutou, ʻia maitaʻi tā ʻoutou nā tāmāʻaraʻa, fārerei ā tātou ananahi pō, te aroha ʻia rahi, pārahi e ʻia ora na. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.